OK, nou kontinyen avek nou travay pour bomaten. E premyerman, Minis Jean-Paul Adam, nou prezant nou leskiz. Sorry, nou konnen ki pou dir dan milye ou busy schedule, ou'n asiz anba pour en bon pe letan, me an menm tan osi, mon konnen ou konpran ki mannyer keksoz in deroule. Mersi bokou pour reponn nou lapel pour de trwa pti eklersisman dan sa inquiry ki nou pe fer. E nou mazinen ki nou pa pou pran bokou letan, me ki nou ava plito al spesifikman lo bann pwen. Lefe ki ou en dimoun ki toultan vin dan Lasanble, mon krwar ki nou pa bezwen fer nouvo entrodiksyon pour bann manm. Napa problenm. Me nou osi annan Oditer Zeneral ki asiste nou dan nou travay. E lafason ki nou pou prosede, se Onorab Afif i ava lead avek serten kestyon, serten klarifikasyon. E apre sa, nenport manm ki santi i annan okenn pti pwen ki zot bezwen azoute, zot ava fer li. E mon ava dir avek ou, feel free pour ou azout anything ki ou santi i ava ed nou. Me ankor enn fwa, mon pou dir avek ou, mersi bokou pour reponn nou lapel. E mon osi eksplike ki this is the new method of working. E in fact, FPAC pe esey fer fason pour bouze menm, pour anmenn sa lespri transparans, accountability pli o posib. E se pour sa rezon ki SBC in dakor pour retransmet tou bann deliberasyon direkteman lo SBC, pour ki tou dimoun i konnen egzakteman kwa ki pe arive. Me avek sa de mo, mon konnen si ou ti ava kontan fer en pti opening remark ou menm ou en pti entrodiksyon. Non, napa problenm, Msye Chairman, e tou bann manm onorab, lider zafer gouvernman, e tou bann manm onorab, e tou bann lezot dimoun ki pe swiv, e bann dimoun dan lakour ki pe swiv. Mon vin isi avek lespri annou demontre o maksimonm latransparans, akoz sa i lespri dan ki gouvernman pe travay, e tou lenformasyon ki nou annan, nou ava met a dispozisyon. OK? Thank you very much. Me avek sa, mon ava demann Onorab Afif pour konmanse, silvouple. Mersi, Msye Chair. Bonzour, Minis Adam. Minis Adam, zis pour konmanse, parey ou konnen, bann kestyon ki nou pe demande an relasyon avek enn oubyen plizyer kontra ki annan pour fer avek serten lakonpannyen, me ki enplik State House. E mon kestyon i vreman vize ver ou, dan ou letan, pour konmanse, kan ou ti State House. Eski ou kapab dir nou kan ou ti vreman enplike dan travay State House e eksplik nou en pti pe ki mannyer in evolye depi ler ou'n konmanse? OK, dan konteks kestyon ki pe pas devan FPAC, mon rol State House pa ti enplike direkteman avek sa bann kontra. Me zis pour lenformasyon bann manm, mon ti konmans travay State House konman direkter Presidential Affairs an 2005. Mon ti vin direkter zeneral, si mon pa tronpe, an 2006. Apre, mon ti vin PS pour biro Prezidan an 2007 oubyen 2008. E mon ti vin sekreter deta dan biro Prezidan an 2009. Alor, dan sa peryod kot mon ti travay dan biro Prezidan, mon ti napa en travay direk an se ki konsern sa bann kontra. Me byensir, parey mon kapab dir, parski tou dimoun ti travay dan ladministrasyon a sa lepok, nou ti konsyan pour dir nou pe travay avek sa bann kontrakter pour delivre serten servis pour gouvernman. OK. E ler ou pe dir ou ti travay, ou ti okouran pour dir zot ti pe travay, eski ou ti okouran pour dir ti annan kontra ki ti'n ganny sinyen, ki natir sa bann kontra, lekel bann dimoun ki ti enplike ladan, e menm ki mannyer zot ti pou sirvey performans sa ki ganny delivre anba sa bann kontra? Mon ti okouran ki ti annan en kontra ki ti'n ganny sinyen, me mon pa ti konn bann detay. Anfen, wi, dan lesans ki letan nou pe al fer sa, letan sa bann servis in ganny sa bann servis in ganny demande pour ganny fer, in ganny fer lo baz en kontra. Me detay, kwa ki ti annan dan sa kontra, pa ti tonm anba mon rol, letan mon ti sorti, letan mon ti antre dan biro Prezidan, alor detay mon pa ti konnen. Mon ti okouran an term diferan travay ki nou pe fer, bann diferan enteraksyon, par egzanp, letablisman NDEA, letablisman FIU, mon ti okouran ki sa bann servis pe ganny fer. Parey mon krwar, tou dimoun ki ti travay dan ladministrasyon sa lepok ti okouran. Mon ti a kontan petet bouz lo en lot faz avek ou permisyon, Chair, pour al sa tranzisyon kan li ti vin Minis Finans. Ekout, Tiko, me avan sa, zis pour lo sa morso la, napa okenn manm ki annan anything. Selman zis, ti annan en kontra ki ou ti okouran, ki pou dir annan. Ok. E eski ou ti'n vwar sa kontra ou menm? Non. Ou pa'n zanmen vwar li? Non. E ou pa konnen si ti pe ganny garde State House oubyen okenn lezot landrwa? Non, mon pa ti konnen. Selman mon ti assume pour dir i ganny garde State House, wi. Ok. Etan konman Minis Finans, mon mazinen, konman Minis prezan, parski plizyer sa bann, byensir, ou deal avek bidze FIU ek NDEA, ki bann pli gro bidze ki nou pe koz lo la. A sa pwen la, eski ou ti annan konesans sa kontra, ou ti vwar sa kontra konman Minis, e dan ki fason ou ti vwar son benefis ti pe vini pour pei? Ok, an term, letan mon'n vin Minis Finans, tou bann peyman ki ganny fer an relasyon avek FIU, avek NDEA, ti bann peyman ki ti deza form parti the recurrent budget. Ti bann peyman ki ti deza an liny avek bann prosesis bidzeter. E mon'n antre konman Minis Finans, byensir, dan kontinyasyon sa bann progranm. Alor, parey nenport ki Minis Finans, nou kestyonn tou departman lo, par egzanp, ki zot plan ki zot annan pour son lannen ki pe vini, nou kestyonn zot an term ki bann resours ki zot bezwen, etcetera. E byensir, bokou sa i ganny fer lo nivo teknik. E nou'n fer sa dan, parey nou'n fer li pour tou bann diferan departman, e ti en kontinyasyon sa travay ki'n deza an fors. Mon, ankor enn fwa, mon pa'n vwar a sa moman sa kontra spesifik, me antan ki Minis Finans, nou, byensir, nou les sak lorganizasyon fer son travay lo labaz bann bidze ki deza an plas, apre bann nouvo progranm ki pe ganny finanse. Apre, an term rasyonal pour bann diferan servis ki'n ganny demande, mwan, mon'n vwar li dan konteks global ki Sesel i sitye li ladan, ok? E serten sa bann, i annan plizyer servis parey nou'n tande ki'n ganny fer atraver sa bann kontra, me konman Minis Finans, mon konsern ti sirtou an se ki konsern laspe lalit kont blansisman larzan, money laundering, e osi an se ki konsern kredibilite Sesel an term son compliance avek bann diferan trete enternasyonal e osi an term bann rapor ki nou bezwen donn avek bann diferan lenstitisyon nasyonal e kredibilite Sesel vizavi sa bann diferan eleman. E sa i sitye osi dan en konteks ki vreman difisil. Sa ti'n konmans depi avan, in konmans avek kriz finansyel, Onorab Afif i ava rapel, ki avek kriz finansyel, in annan en demars mondyal dirize par bann pei OCDE, OECD, eskiz mwan, ki in regard, in met bokou plis regar lo bann financial flows, lo bann diferan larzan ki ganny sorti dan en ziridiksyon pour al dan en lot, e osi lo lafason ki sa larsitektir enternasyonal ki egziste, e ki mannyer sa osi, e ki bann responsabilite ki bann diferan pei bezwen annan. E an partikilye, i annan en rapor Labank Mondyal ki sorti an 2010, ki apel The Puppet Masters, e sa i en rapor ki regard sirtou bann diferan flows larzan ki pase atraver lemonn. E dan sa rapor, par egzanp, i annan lezot, me dan sa rapor, Sesel ti ganny idantifye konman en pei ki a risk vizavi sa bann diferan flows. E sa, sirtou, se akoz nou sekter offshore, ki ti ganny vwar konman en eleman kle dan sa risk. E byensir, travay ki FIU sirtou ti pe fer, ti anliny avek rediksyon sa bann risk e adres bann diferan konsern ki bann diferan lorganizasyon enternasyonal i ti annan. vizavi sa bann risk enternasyonal, e ki mannyer osi nou asire ki nou annan sa kapasite lokalman pour nou adres sa bann diferan risk e azir dan en fason koeran e sistematik. Eski ou okouran, konman Minis Finans sa letan, eski ou kapab dir pour dir ou vreman kontan ti annan sa, lo en pwennvi bidzeter, sa unit i egziste parski i pe fer antre dan Consolidated Fund bokou reveni atraver fees and fines? E si wi, konbyen sa bann larzan i ete? Mr Chairman e Onorab, mersi. Mon demann zot konpreansyon ki mon nepli dan Minister Finans e mon pa'n vin la avek bann sif. Alor mon, ozordi, mon pa pou dan en pozisyon pour mon donn zot bann sif. Selman avan ki mon vin dan sa meeting, mon ganny en pti pe, dir en pti pe tar, me mon kapab koz avek mon koleg Minis Finans e avek PS, e zot in asir mwan ki bann diferan sif pou ganny donnen avek sa komite. Alor, mon ti ava demande ki petet bann detay lo sa bann sif i kapab ganny donnen par Minister Finans, akoz zot annan tou sa bann sif, kantite larzan ki ti antre dan Consolidated Fund, e osi ki mannyer sa bann larzan in kontribye anver Bidze, e osi mon mazinen anver bann peyman ki'n ganny fer avek sa bann diferan konpannyen. Me definitivman, antan ki Minis Finans, enn bann pwen kle, se letan ou regard larzan ki pe ganny ranmase, i enportan ki sa i enn bann eleman kle, e nou ti war pour dir ti annan en bon pe larzan ki pe ganny ranmase atraver sa bann diferan loperasyon ki ti pe ganny mennen par FIU. E sa, me i enportan pour sitye sa bann entervansyon FIU. Reveni i touzour itil pour en pei. Me sa ki ti pli enportan, se sa rediksyon dan sa risk atraver sa bann aksyon ki ti ganny pran, akoz Sesel, ziska ozordi, nou ankor ganny vwar, malerezman, konman en zirisdiksyon ki a risk. Se pour sa ki nou annan osi problenm avek bann problenm, par egzanp, correspondent banking, e nou ankor annan bokou defi devan nou an term nou devlopman nou kapasite pour adres sa bann diferan konsern. Me sa ki mon krwar i pozitif anver travay ki, par egzanp, FIU in fer, se in permet nou entervenir letan in annan bann transfer larzan ki'n ganny fer dan nou zirisdiksyon, e kot sa bann transfer pa ti kapab ganny zistifye atraver bann dokimantasyon apropriye, e alor ti permet Leta osi pran aksyon pour montre, par egzanp, nou bann partner aletranze ki nou pe azir lo sa bann risk, me osi, wi, ti annan sa eleman ki ti itil pour Bidze, ki nou ti ganny reveni, ki ti osi permet nou travay konman en pei, konman en Leta. Eski ou, konman Minis Finans, a okenn moman letan, ou'n trouv li neseser pour sey demande, akoz nou'n ganny dir par ansyen PS Finans ki ti devan nou, ti dir pour dir zot ti raise alarm konsernan sa bann peyman, ti napa kontra, zot ti napa, zot ti demande ki sa i ganny mete. Eski ou osi ou ti konsernen e ou ti esey trouv en fason pour konnen zisteman kwa ki nou pe peye e anba ki schedule oubyen ki lagreman ki annan? Eski ou'n demande sa bann kestyon? An se ki konsern, mon krwar nenport ki dimoun ki Minis Finans, i konnen ki enn bann keksoz kle ki ou fer dan en fason sistematik, se ou enteroz tou lorganizasyon lo zot bann peyman, e sa i pa zis FIU, i pa zis NDEA, nenport ki lorganizasyon, lo, par egzanp, ki bann savings ou kapab fer, ki ou bann depans kle ki ou pe fer, e kote nou kapab vwar ki nou kapab ganny serten, toultan nou al lo sa lapros, kote nou kapab save en pe larzan, apre kote ki esansyel pour nou depans larzan. OK? E i en desizyon ki difisil. Ou deza dan sa 16 PS Finans, i pa zanmen, ou fer en arbitraz. Ou pe fer en arbitraz konman en minis e konman en PS. Desizyon final i en desizyon kolektif ki ganny pran par Cabinet. Alor, letan ou pou met larzan dan Bidze, i en desizyon ki ganny pran par tou bann dimoun ki la, i en desizyon kolektif. E i pa forseman ki, wi, ou toultan pou fer en desizyon ki parfe, akoz ou baze lo lenformasyon maksimonm ki ou annan. E wi, parey mon ti fer pour preski tou lorganizasyon, mon ti demann serten kestyon, eski i annan fason ki nou kapab ekonomiz plis larzan la, eski nou kapab fer pli byen la, ki natir serten sa bann peyman. Me mon ti demann sa dan en fason zeneral. E mon ti ganny dir ki annan en kontra, sa ti'n kontinyen, baze lo sa kontra ki ti la depi avan. E ki osi nou regard osi an term nou balans son benefis ek sa ki ou peye. Alor, souvandfwa, mon konnen ki letan ou regard Bidze, ou pou osi regarde ki bann landrwa kot ou kapab ganny reveni vizavi sa ki ou pou depanse. E definitivman, an term sa ki nou pe regarde, an term resours ki nou pe donn FIU, nou pe ganny en retour osi ki ti konsekan. Parey mon'n dir avan, sa pa premye rezon, me definitivman, i enn bann eleman ki ou gard antet letan ou pe fer ou travay konman Minis Finans e konman sa minister enkli dan sa bann diferan desizyon. OK, mon lot kestyon, etan konman Minis Finans, nou'n ganny dir ki Minis Finans ti en signatory lo en revolving account, Minister Finans, e mon ti a kontan konnen si ou ti'n deza en signatory lo la, e si wi, si ou kapab eksplik nou kwa ki antre dan sa kont, e ki bann depans ki ganny fer anba sa kont. Sa revolving account ti ganny etabli an 2014, avan ki mon vin Minis Finans. E ti annan trwa sinyater lo sa kont. Sa revolving account, i ti en revolving account pour adres serten entervansyon sekiriter. OK? E dan sa revolving account, en serten poursantaz bann reveni ki ti antre par bann seizure of assets, ti ganny mete dan sa kont pour adres serten proze irzan dan sekter sekiriter. Alor, mon ti vin en sinyater lo sa kont konman Minis Finans. Ti annan trwa sinyater, ti annan Minis Finans, ti annan Direkter FIU, e ti annan Sekreter Zeneral dan Biro Prezidan. Ti annan trwa sinyater lo sa kont. E bann depans ki ti ganny fer sorti lo sa kont, ti pour bann envestisman sekiriter. Mon napa detay sa bann depans, e malerezman mon pa rapel, me ankor, mon'n koz avek Minister Finans, e zot in dir mwan, zot pe rod sa lenformasyon, mon pa konnen si zot in fini donnen, akoz mon krwar sa bann rikord i disponib dan Minister Finans. Mon koz lo kontrol Minis Larose, me mannyer mon konpran, se ki sa bann lenformasyon pou kapab ganny donnen. E sa bann peyman ki mannyer ti ganny fer, atraver en checkbook oubyen zot anvoy lenstriksyon kot Central Bank pour fer peyman kont en invoice? Ti atraver en checkbook, akoz ti en revolving account, ti en kont separe. Yes. E eski ou rapel konbyen cheque ou'n sinyen? Mon'n sinyen apepre en kat cheque. OK. E son montan apepre? Mon pa pou rapel son montan egzakt, OK, me parey mon'n dir, nou ava kapab, e mon pa anvi donn en aproksimasyon ki apre letan nou vwar son realite. Mon ti ava prefere nou ganny sa detay avek Minister Finans ki disponib sa. Selman zis pour demann ou si i de dizenn de milyon oubyen de mil, bann pti cheque, i pa bann gro sonm? Non, i ti bann sonm ki ase konsekan, me tou i depan lo, letan ou pe travay dan Minister Finans, ou pe war bann depans larzan, souvan bokou, bokou larzan. Alor, i pa ti en bann sonm, mon kapab dir, ki abnormal pour sa bann depans ki ti pe ganny fer. OK? Etan ki ou'n fer kat, i pa bokou, ou bezwen rapel, zeneralman, ti kwa? Ti pour repar en transpor, ti pour pey en azan deor, ti pour apepre kwa? Konmsi, zeneralman, mon konnen i pa depan. Dan en fason zeneral, akoz, ou konnen, mon konpran ou anvi demann sa bann kestyon, me mon demann konpreansyon Chairman osi, se ki, si mon dir en keksoz la, ki mon pa rapel egzakteman, e apre nou ganny sa dokiman ki presi, i pa met mwan dan en bon pozisyon. Me dan en fason zeneral, ti pour bann lekipman dan sekter sekirite ki ti lye avek serten kestyon sekirite a sa moman. Mon ava dir ki lefe ki nou'n etabli, ki Minis in dir avek nou ki ti annan sa revolving account, i ti en signatory, e ki annan larzan ki'n sorti, e ki i annan en poursantaz larzan ki ti bann seizures ki FIU ti fer. Mon krwar ki i satisfer sa ki nou pe rode, e letan nou ava ganny bann detay, e PS Payet pou vin ek bann detay, la aprezan nou ava kapab balanse. Me selman zis en pti kestyon, Minis. Eski ti normal konmsi pour Minis vin en signatory? Parski ki mannyer mon ganny konpran konmsi Minis li ordinerman i pa en signatory lo okenn kont? Pa souvan. Me ankor enn fwa, sa ti ganny etabli avan ki mon ti vin minis, e mon'n swiv sa prosedir ki ti deza an plas. E i vre, parey ou'n dir, ki i pa forseman en keksoz ki napa bokou kont kot minis ki sinyen. Me i annan bann provizyon dan diferan sekter lalwa ki permet ki sa bann kont i kapab egziste, e kot minis i kapab vin sinyater. E osi, dan sa konteks, lenportans se pa telman bann dimoun ki sinyen, se te plito ki i annan sa trwa sinyater. Akoz sa trwa sinyater, ou ti kapab dezign serten lezot dimoun. E sa trwa sinyater, se te an term bann pratik gouvernans, se pour asire ki i annan konpreansyon lo sa bann depans ki pe ganny fer e ki i annan en serten eleman oversight lo sa bann depans. Me parey mon'n dir, wi, pa esansyel ki ti en minis ki ti sinyen sa, me ti enportan pour annan trwa sinyater, ti kapab diferan sinyater a diferan moman. Me lefe ki FIU an 2000, OK, FIU ti tonm anba Labank Santral. Konmsi, pa ti war li en pe drol ki se Sekreter Deta, Sekreter Zeneral ki pe sinyen olye ki pas atraver Labank Santral? Anfen, mon krwar fodre nou demann en pe klarite avek petet Gouverner Labank Santral, egzakteman lo son line of reporting, parey nou dir, en. Akoz mannyer mon konpran, se ki FIU letan ti ganny etabli, ti anba Labank Santral. Me pli tar, e sertennman letan mwan mon ti Minis Finans, i ti dan Labank Santral fizikman, me i ti annan en lendepandans konman en lorganizasyon otonom gouvernmantal, ki gouvernman ti donn li son bidze, ti donn li son lotonomi, me son aksyon pa ti tonm anba Labank Santral. Me sa petet nou kapab verifye, akoz mon krwar ti annan en pe oversight avek Labank Santral atraver son board, me mon krwar sa nou kapab verifye dapre bann dokimantasyon ki egzakteman son line of reporting ti ete. Onorab De Commarmond? Mersi, Chair. Bonzour, Minis. Minister, zis pour klersi mwan en pti pe, ou ti Minis pour Finans ki lannen ziska ki lannen? E pandan letan ki ou ti Minis, lekel ki ti PS kot Finans e lekel ki ti sekreter, lekel ki ti Governor of the Central Bank? Dan peryod ki mon ti Minis, mon'n Minis ant Zanvye 2015 ek Novanm 2016. E mon PS ti Patrick Payet, e Gouverner Labank Santral ti Gouverner Caroline Abel. Eski a okenn moman ou okouran okenn financial warrant ki ti annan sa pour pey avek en kontra kelkonk ki ou okouran? Dizon ki laplipar peyman spesifikman ki ganny fer pa vin kot Minis. Konmsi se, parey nou konnen, lafason ki nou travay lo bidze, se diferan lorganizasyon i fer son bann diferan depans. E an term FIU, par egzanp, zot ti annan zot lotonomi, lo en day-to-day basis, zot fer zot depans. Me zot ti bezwen swiv bann striktir ki gouvernman ti met an plas. Ti bezwen ganny fer par zot internal procurement, ti bezwen pas kot Trezor, etsetera, pour fer zot diferan depans. Me lo sa size financial warrant, mon krwar i annan en pti konfizyon. Bomaten, Msye Bitler Payet, Anbasader Bitler Payet, in dir avek nou ki o komansman sak lannen, State House ti issue en financial warrant pour fer bann depans anver sa bann lorganizasyon. Eski se State House ki issue financial warrant oubyen Minister Finans? Mon krwar se Minister Finans. Mon krwar petet Anbasader petet in tronpe. OK, Onorab Mondon? Mersi, Chair. Mon kestyon, Minis in koz lo oversight sa kont. Ki sistenm kontrol ti annan? Eski, e ki responsab pour fer sa oversight lo kont? Akoz sa kont i, zisteman, i pa ganny reflekte dan bidze. E ki responsab pour fer sa oversight? Ler cheque i vin kot ou pour sinyen, lekel ki responsab pour fer sir sa larzan pe al depans pour sa servis ki li i satisfe avek? Parey nenport ki kont ki pour gouvernman, setadir ki gouvernman i annan kontrol lo sa kont, akoz i bezwen antre dan bann norm e bann prosedir ki Minister Finans i annan. I annan lezot ka, par egzanp, kot i annan bann revolving accounts ki pour bann diferan lorganizasyon, e Minister Finans, a nenport ki moman, i kapab demann lenformasyon lo sa bann kont, e demann bann rekonsilyasyon, etcetera. Tou bann mezir kontab ki egziste pour nenport ki kont ki gouvernman i annan, i egziste pour en revolving account. I zis son lafason administrasyon ki en pti pe diferan, akoz i en revolving account. Eski ou ti okouran pour dir sa bann zofisye piblik, ler ti pe fer peyman, i ti pe fer atraver en konfli lentere, akoz i ti pe fer peyman avek zot prop konpannyen? Ou konman minis a lepok, ou ti okouran? Non, mon pa ti okouran, selman eski ou kapab petet eksplik sa konteks? Ou pe dir ki atraver sa revolving account ki zot ti pe pey zot lekor, oubyen eski ou pe dir ki atraver bidze ki sa bann diferan lenstitisyon ti gannyen ki zot ti pe fer en peyman avek bann konpannyen? Basically, sa ki Onorab Mondon pe dir ki i annan kontra ki'n ganny sinyen par State House avek Msye Declan Barber e Msye Niall Scully, ek zot bann lakonpannyen. E aprezan sa bann menm dimoun ti ganny apwente par Prezidan pour enn vin direkter FIU, lot pour vin direkter NDEA. E aprezan sete zot ki ti pe issue bann invoice lo zot letterhead, zot lakonpannyen, pour fer bann peyman. E ki personn pa ti kapab verifye ki pour dir, be sa peyman i en bon peyman. Be ki ti fer ki finalman, zot konman Declan Barber, konman direkter FIU, i ti ava issue en warrant, en invoice pour FIU, pour en sonm 130 000 ero. E i ti ava aprouve li menm, e aprezan sa ti ava rantre dan son kont, dan kont son lakonpannyen ki li i manage. Konmsi sa eleman konfli lentere. Mon pa ti okouran sa bann spesifisite ki ou pe site. Me mon ti ava dir ki an prensip, ti sipoze annan osi bann lezot check ki ganny fer a diferan moman lo sa bann diferan peyman. Par egzanp, an moman ki en peyman i vin kot Trezor, Trezor i bezwen demande lekel sa konpannyen. Bezwen demande lekel sa. Bon, mannyer mon konpran, sa bann peyman in etabli pandan en serten longer ditan. Savedir konmsi ti, akoz ti bann servis ki ti ganny donnen avek gouvernman lo en peryod letan. E, me definitivman, i annan serten kestyon ki bezwen ganny leve a sa moman, par egzanp, lo nivo sa peyman kot Trezor, lo nivo sa procurement, a sa moman dan sa diferan lorganizasyon. Sa kestyon lo si i annan en konfli lentere a la baz, mon ti a dir ki definitivman i pa ideal, me ou annan serten lezot sirkonstans, menm atraver serten lezot kontra ki gouvernman petet i annan, kot ou kapab annan, par egzanp, en dimoun ki en konsiltan, me ki osi annan en pos dan gouvernman. Ankor, i pa meyer pratik, i pa en keksoz ki mon krwar i swetab. Me i annan bann diferan lezot moman dan nou sistenm ki devret pick up sa bann eleman, e osi atraver bann verifikasyon ki kapab ganny fer, sa bann kestyon i kapab, i devret ganny adrese. OK. Onorab Pillay? Kestyon an relasyon avek sa, si sa bann aranzman ideal akoz, obviously, ler ou annan oversight ki pou ganny fer, i pou difisil pour li fer oversight lo son lekor. Me dan ou kapasite konman Minis Finans, ler ou dan Minister Finans, eski bann zofisye oubyen Labank Santral oubyen lezot lazans, i annan okenn moman enform ou pour dir annan okenn konsern ki zot annan vizavi sa bann peyman, oubyen eski parey ou'n dir, in deza dan bidze, in en keksoz ki'n recur, prezan sort of tou dimoun in vini, in aksepte li konman en pratik konmsa? Mon ti a dir ki definitivman ti'n ganny aksepte konman en pratik, dan lesans ki i ti form parti sa bidze recurrent. Savedir ki bann depans ti anliny avek bann depans ki nou ti'n fer dan bann lannen presedan. Byensir, parey mon'n dir, i rol en Minis Finans e i rol tou teknisyen osi pour kestyonn toultan. E alor, toultan ou pe demann sa bann lorganizasyon, ou vreman bezwen sa larzan, e sak lorganizasyon i bezwen fer son zistifikasyon, parey dan prosesis bidze, ou bezwen fer ou zistifikasyon akoz ou bezwen tel resours vizavi tel rezilta ki ou pou ganny fer. E an term sa bann lorganizasyon, zot ti met devan serten lobzektif ki zot ti anvi reisi, ki ti an liny, par egzanp, avek bann lobzektif ki gouvernman ti'n met devan. Alor, nivo kestyonnman ti sirtou lo eski nou kapab fer lekonomi, eski ou merite met plis resours, sa i bann kestyon ki ou fer toulezour an term bidze. Me nou pa pe forseman, nou pa ti pe kestyonn bann konpannyen endividyel, akoz sa pratik ti'n deza etabli e ti deza dan nou sistenm, nou bidze recurrent, e i pa forseman bann premye kestyon ki vin dan ou latet letan ou pe regard sa recurrent budget. Onorab Gill. Ya, Minis, mon kestyon se FIU. Toulezan, zot ti ganny en bidze. Wi. Mon mazinen tou sa ki zot ti pou bezwen pandan lannen, ti dan sa bidze. Akoz, eksplik nou akoz ki sa revolving account ti bezwen ganny touse. Apre, eski ti ganny odite sa revolving account? Sa, an term bann bezwen ki FIU i annan, sa revolving account pa ti pour FIU spesifikman. I pa vedir ki serten bann bezwen petet ti pour FIU, i ti en account pour adres bann kestyon sekiriter. Alor, pa ti zis FIU, ti bann kestyon sekiriter pli an zeneral konsernan sekirite pei. Alor, i ti an deor, mon kapab dir, sa manda zis FIU, ti kouver osi bann lezot eleman stratezik e konsernan sekirite ki ti egziste dan nou pei a sa moman. E an term son oversight, sa kont i ti anba tou bann kontrol ki nenport ki revolving account ki gouvernman i annan, oubyen ki en antite gouvernman i annan, savedir kapab ganny odite dan sa peryod kot mwan mon'n minis, ki ti en peryod ase kourt, mon krwar i pa'n ganny odite dan sa peryod, me i ti kapab ganny sibi avek en lodit. Sa pa ti en konsern, konmsi ki sa kont pa kapab ganny odite, okontrer, sa kont i kapab ganny odite. E parey mon'n deza dir, Minister Finans, ki mannyer mon konpran, in pare pour donn bann detay, bann depans ki'n ganny fer anba sa kont. Alor, mon pa krwar i annan en problenm transparans lo sa kont. I en kestyon modalite etablisman sa kont, me mannyer mon konpran, sa kont in ganny etabli dapre serten norm ki posib anba bann diferan regleman ek bann lalwa. Onorab Ferrari? Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon de trwa pti kestyon, avek ou permisyon. Premyerman, mon ti a kontan demann avek Minis Adam si State House i annan, vi ki ou'n travay laba tou sa bann lannen, depi 2005, si ou konnen kote archive State House i mete, so i annan en archive e en vault ki zot met bann keksoz ladan, sa i korek? Mon pe zis cross-check en lenformasyon ki ti ganny. Vault, I mean, i annan en safe. En safe. OK. Ou ganny akse avek sa landrwa ler ou en DG oubyen en PS? Ou ganny akse, wi, dan en fason zeneral, wi. Wi. OK, mersi. OK. An 2006, ou ti DG, an 2008, ou'n vin PS, e apre ou'n mont Sekreter Deta. Mon anvi sey konpran the line of authority. Ler ou ti PS, an 2008, ou ti accounting officer pour State House. E donk, an prensip, tou bann peyman ki pase pour ladministrasyon State House, i bezwen pas anba ou sinyatir. Donk, eski deza an 2008, ler ou ti la, ou ti okouran pour dir ti annan bann peyman ki ti pe ganny fer pour bann servis anba en serten kontra, e sa, i pa ti tonm anba ou responsabilite? Ouswa si ou kapab konfirmen pour dir ti annan en lot dimoun ki ti annan responsabilite lo la, akoz nou dakor pour dir ti egziste sa, i pa ti tonm anba mon responsabilite. Peyman ti ganny fer atraver Minister Finans, me Fodre ou konpran ki State House ti annan en administrasyon State House, alor konman PS, mon ti annan responsabilite pour ladministrasyon vreman sekretarya Prezidan e tou bann lezot travayer ki tonm anba State House, ki tonm bann dimoun dan zarden, i tonm tou bann eleman, i tonm administrasyon. I osi tonm lo, an se ki konsern sa lepok, ladministrasyon Konsey Minis. Ti enkli bann keksoz parey vwayaz aletranze ki ti santralize. Alor, ti annan serten vot ki ti tonm anba mon sipervizyon, ki ti sirtou lye avek administrasyon biro Prezidan, biro Vis Prezidan, e osi an se ki konsern serten eleman avek Konsey Minis sa moman. Me bann progranm spesifik, parey, par egzanp, bann peyman ki ganny fer atraver FIU, ti ganny trete parey en pti pe ki ou regard Ladefans. Ladefans i en portfey anba Prezidan, me i annan son prop bidze ki separe, ki pa ti tonm anba PS, President's Office. E ler, Minis, ou ti vin Secretary of State an 2009, eski ou kapab dir nou ki ekstra responsabilite ou ti gannyen? Mon pe demann sa kestyon pour mwan fasilit ou repons, se ki nou'n vwar avek dernyen, anfen, avan dernyen Sekreter Zeneral ki ti State House. Sekreter Deta. Sekreter Deta. Anbasader Payet pa ti Sekreter Zeneral. Non, mon pe koz avek deza ler Madanm Bastienne ti vin Sekreter Zeneral. Mon anvi sey konpran akoz ti annan bokou responsabilite, oversight e kominikasyon, in dir nou, pour defans, hydrocarbons, legal affairs, NDEA, FIU. Eski ou, akoz mon realize pour dir Sekreter Zeneral avek Secretary of State i de diferan keksoz. So, ou, eski ou ti annan okenn keksoz pour fer avek defans, hydrocarbons, legal affairs, NDEA, FIU? Pa dan en fason, non, mon ti napa en portfey oubyen en manda dan sa bann diferan sekter. Sof ki, konman en Sekreter Deta, ou travay avek Prezidan Larepiblik, e ou ganny mandate a serten moman spesifik pour al diskit serten size a diferan moman. Alor, i annan diferan moman, par egzanp, kot ou vin dan en fason en reprezantan Prezidan dan serten deba ki pe pase. Nou ava rapel, ti annan bann reform ekonomik, par egzanp, ki ti pe pase. E sa lepok, mon ti travay bokou avek, par egzanp, Onorab Afif, kot nou ti enterakte, kot bokou bann pwen, nou ti regard, par egzanp, mon ti zwenn bann delegasyon IMF, akoz Prezidan pa ti kapab zwenn, Prezidan ti zwenn zot enn oubyen de fwa, lo en baz pour fer bann deba. Me ti annan bokou diskisyon teknik ki ti ganny fer ki Prezidan pa ti kapab asiste, par egzanp. Alor sa ti en pti pe mon rol, me mon pa ti'n ganny donnen en portfey pour dir ou adres sa oubyen ou adres sa. Mon, letan ou en Sekreter Deta dan biro Prezidan, en pti pe parey sa Chief of Staff, kot ou ganny mete dan, ou ganny demande pour fer serten misyon a en serten moman, e byensir rann kont avek Prezidan. Dakor. E donk, pandan sa lepok ou ti Sekreter Deta, eski ou ti vwar serten group dimoun, notaman bann Irlande, ki pe monte desann State House, e nou'n ganny dir par Madanm Bastienne pour dir tou le de semenn zot ti monte pour zot vin fer en meeting. Deza dan ou lepok, zot ti pe monte, zot ti pe involve dan biznes State House? Mon pa sir ki sirkonstans letan mon'n sorti. Selman letan mon ti la, ti annan bann meeting, me pa ti tou le de semenn. Ti ase rar, ti bann meeting avek bann bi spesifik, ok, alor lo en serten size. Alor, par egzanp, petet ou ti pe zwenn avek mwan, par egzanp, a serten moman, mon zwenn avek avoka Barry Galvin lo serten size spesifik, lo lakor lapes avek Linyon Eropeen, en legzanp, an se ki konsern bann diferan travay ki ti pe fer pour konsey nou an term lalwa kont blansisman larzan, par egzanp. Me ti bann meeting ki ti spesifik a serten moman. Mon'n osi zwenn, par egzanp, avek Declan Barber dan son kapasite konman Head of FIU a bann serten moman, me sertennman sa ki mon'n war, i pa ti tou le de semenn, i ti bann meeting ki ti spesifik, e avek Prezidan, ti annan bann meeting de tan a ot, me i pa ti sitan souvan. Ti sirtou bann meeting ki ti ganny delege lo en baz teknik. Avek permisyon, Mr Speaker, Mr Chairman. E apre ou'n move Minister Zafer Etranzer. Yes. E mon annan en kestyon lo ou rol konman Minis Zafer Etranzer. Eski ou kapab konfirmen ki a serten moman ti annan en gro problenm avek Linyon Eropeen ki nou'n bezwen fer bann Irish vin get involved pour sey sort out sa problenm kot nou larzan ti'n ganny sezi? Ti annan en problenm dan nou lakor lapes, me sa ti avan ki mon ti vin Minis Zafer Etranzer, si mon pa tronpe, ti avan ki, e mon konsyan sa kestyon akoz mon ti travay State House a lepok, e pa dan mon rol konman Minis Zafer Etranzer, me zis mon ti okouran pour dir sa size ti egziste. OK. E ti annan bokou konsern ki ti pe ganny eksprimen piblikman, notaman par ou, mon krwar, dan Lasanble, ki nou devret ganny plis atraver nou bann lakor lapes avek Linyon Eropeen. E konman enn bann demars pour nou sey ganny plis, en meyer deal avek Linyon Eropeen, nou ti rod sipor Barry Galvin, konman en avoka ki eksperyanse osi dan lalwa Linyon Eropeen, pour donn nou serten konsey an se ki konsern bann lagreman lapes, OK? E ti annan en seri negosyasyon ki ti ganny fer, kot i ti donn nou serten sipor, e atraver sa sipor ki ti donn nou, nou ti reisi a lafen sa bann negosyasyon pour nou ganny en meyer rannman lo nou lakor lapes ki nou ti gannyen avan. Mon pa rapel sa bann sif la avek mwan, me mon asire i disponib ki sa bann sif i kapab ganny donnen avek sa komite. OK. De dernyen kestyon, Msye Speaker. Nou ariv, ou vin Minis Finans la, apre. Eski an 2012 a 2013, gouvernman i met an plas en sistenm Treasury Single Account. Kot gouvernman i demann avek tou dimoun, tou bann lorganizasyon, tou bann lebra gouvernman, enkli par egzanp bann Lafors Defans, pour aret servi bann kont ki an deor Labank Santral. OK? E servi en kont gouvernman. Me selman ou dir avek nou pour dir sa revolving account i kontinyen. Eski ou konman Minis Finans, ou pa raise en flag pour dir nou pe kas lalwa la, akoz lalwa i dir ki tou peyman i bezwen pas atraver Controller General? Eski ou pa lev en flag? E eski, vi ki ou byen okouran avek bann term Franse, eski ou pa ti pe administre sa ki bann Franse ti ava apel en kes nwar? En kes nwar larzan ki pa ganny raporte. Mon dernyen kestyon avan ou reponn sa enn, me i annan pour fer menm avek, se pour dir, avek sa lakes nwar ki mon apel li sa revolving account, ladan i annan bann larzan ki ganny sezi from proceeds of crime. Setadir larzan sal. Eski ou, konman Minis Larepiblik Sesel, ou pa war nanryen mal ki larzan sal pe ganny servi par en gouvernman ki sipoze prop? Eski nou pa dan en ka kot nou'n tyonbo en voler e nou'n vol voler, e prezan nou pe pran larzan sa voler pour nou fer sa bann keksoz avek? Eski sa i pa lev en problenm moral? Mersi. OK, mersi Mr Chairman e mersi Onorab. Premyerman, ou'n servi sa term en kes nwar. En kes nwar, sa vedir ou pa pou war nanryen ladan. Sa vedir napa okenn transparans ditou. Me sa revolving fund, parey mon'n deza dir avek Chairperson, Minister Finans in deza dir i pou anmenn son bann detay, bann depans ki'n ganny fer anba la. Alor, napa en problenm ki gouvernman pe sey dir sa kont in ganny fer dan en fason abnormal. Okontrer, nou pe dir ki la, regard bann detay, bann depans ki'n ganny fer, e napa okenn konsern ki, anfen, mwan, mon napa konsern ki gouvernman pe sey kasyet en larzan oubyen kasyet en kont. Mon ti ava kontan demann Onorab pour fer referans avek Public Finances and Control and Management Act ki 2012, ki sa lezislasyon i dir ki zisteman ou swete o maksimonm pour met tou bann reveni ki sorti dan bann antite ki pour gouvernman, ki sa i vin dan Consolidated Fund, e ou fer tou zefor posib pour fer sa leka. Me sa lezislasyon i fer provizyon ki annan serten ka kot bann kont i ganny etabli konman bann revolving funds dan serten ka ki spesifik. Bon, an plis ki sa, ou annan serten lezot lezislasyon ki permet, par egzanp, letablisman serten kont avek serten bi ki spesifik anba serten lezot lezislasyon. E an se ki konsern sa revolving account spesifikman, wi, mwan menm mwan, akoz mon'n vin zwenn sa kont deza kree, mon pa'n demann bokou kestyon, me letan mon'n koz avek bann teknisyen dan Minister Finans, zot in dir mwan ki minis oparavan in demann sa bann kestyon vizavi, par egzanp, Public Finance and Management Act, vizavi lalwa lo anti-money laundering, e ki zot ti ganny klarifikasyon avek Biro Attorney Zeneral lo sa kreasyon sa kont. Me mon asire ki Minis Laporte, ki ti minis sa letan, i ava kapab eksplik zot en pti pe pli an detay, me mon konpran i pou koz avek zot osi, lo modalite ki'n ganny servi pour kreasyon sa kont. Konman en Minis Finans, ou lensten se toultan se met sa larzan dan Consolidated Fund definitivman, me ou bezwen rekonnet ki dan serten sirkonstans, i annan sa bann kreasyon, i annan sa bann kont ki egziste. Lenportans se ki sa bann kont i ganny byen zere e ki ou annan tou lenformasyon lo ki pe pase dan sa bann kont. Sa ki esansyel. Apre, en pwen fondamantal ki ou'n fer sorti, Onorab, i en pwen ki i enportan ki pep Seselwa i koz lo la. Akoz i annan sa kestyon, e mwan mon pou dir ou fran, Msye Chairman, mon war li malere ki nou pe mal enterpret sa kestyon of asset seizure. OK? Akoz ou'n servi sa term en larzan ki sal. Wi, i en larzan sal, akoz i en larzan ki pa kapab ganny zistifye. OK? Me alor ki ou devret fer? Eski ou devret zis dir, wi, sa larzan i sal, nou les sa ale? Non. Sa larzan, en larzan ki ganny anmennen dan nou pei. E ki sa dimoun ki'n anmenn sa larzan dan nou pei, i pa kapab zistifye kot i sorti sa larzan. Ou bezwen azir, e sa i anliny, si ou pou al war sa rapor Labank Mondyal, i dir ou, i responsabilite sak pei pour fer regilasyon an se ki konsern bann posibilite transfer of illicit funds dan zot pei. E sa i vedir ou bezwen annan bann provizyon dan ou lalwa ki permet ou adres sa bann larzan ki bann larzan sal, sa bann larzan ki sorti dan bann fon kot i pa merite. E dan lemonn modern, eskiz mwan, me dan lemonn modern, tou larzan i annan en tras. E si en dimoun in anmenn en larzan dan sa pei Sesel, e i pa kapab dir ou kot in ganny sa larzan, me definitivman sa larzan i sal. Akoz ozordi, si sa larzan i sorti dan en, si ou'n ganny en peyman pour en travay ki ou'n ganny fer, pou annan en tras, si ou'n ganny en leritaz, en leritaz, pardon, ou pou annan en tras. Si ou'n fer travay konsiltan, oubyen biznes, ou pou annan en tras. Si napa en tras, eskiz mwan, i annan en problenm, e i enportan ki nou azir lo sa bann larzan ki antre dan nou pei. Prezan, kestyon ki vini atraver sa, se ki ou fer avek sa larzan? Eski sa larzan i bezwen ganny sezi? Sa i atraver bann norm e bann rekomandasyon enternasyonal. Si sa larzan i ganny sezi, mwan mon krwar i normal ki sa larzan i ganny servi dan lentere pep Seselwa. E sa larzan, lagrann mazorite, in ganny met dan Consolidated Fund, i en poursantaz ase ptipti ki'n ganny met dan en revolving account pour en bi spesifik konsernan lenvestisman dan serten proze sekirite. E ben, detay i ava ganny donnen avek sa komite. Wi, me Minis, nou konpran sa leksplikasyon ki ou pe donnen, me mon krwar kestyon, enn bann kestyon ki petet ou kapab donn nou en leksplikasyon, se, nou napa okenn dout ki si en dimoun in fer kek tranzaksyon, spesyalman ki konsern nou pei, sa larzan i en krim. E letan en dimoun i komet en krim, ou ekspekte ki ou sarz li. E letan ou sarz li, ou anmenn li ankour. Me problenm, e ki la nou ti ava kontan ganny ou leklersisman, parski sa i ava ed nou, problenm se letan ou dekouver lafason ki FIU ti pe travay, ki pou dir Pierre Paul in fer rantre dan nou sistenm 10 milyon dolar. E ki nou krwar ki pou dir sa 10 milyon dolar, i annan problenm avek. Me kot aprezan, nou pa sarz Pierre Paul, non. Nou konnen pou dir Pierre Paul ki'n pran la, ki the owner of sa larzan. Nou pa aret li pour nou sarz li, me nou dir avek Pierre Paul, get sa Pierre Paul, nou annan en problenm la avek ou 10 milyon. Be, annou fer en deal. Annou fer en deal ki si ou pare pour ou larg 20% sa larzan, Konmsi nou ava tenir 20% sa larzan, e apre sa, nou ava donn ou 80% e nou settle sa. Ou konpran la? La konmsi ki gouvernman i ape partisip dan en krim, akoz li i konnen ki pou dir sa 10 milyon i bann larzan en pe, ou pa anmenn li ankour, me ou fer en deal avek li. E mon kapab dir avek ou ki i annan recording, i annan bann tape recordings of Msye Declan Barber, Msye Barry Galvin, avek avoka Seselwa, Madanm Samantha Aglae, kot pe negosye avek en Endyen, e zot lo en fishing expedition. Se sa ki nou pe dir, be letan sa kalite larzan i vini, konmsi i pa sipoze zis 10 milyon, i pa sipoze zis 20%. An plis ki sa, ou menm ou fer li en avoka, ou pa krwar ki moralman, konmsi i annan en problenm la? Mr Chairman, e tou bann Manm Onorab, premyerman, mon krwar sa bann kestyon spesifik, sa meyer zot demann avek sa bann dimoun spesifik, akoz i konsern bann negosyasyon. Me ki mon pou dir, dan en fason zeneral, akoz nou ankor, nou annan sa lezislasyon isi, me i ankor annan deba lo sa lezislasyon. E problenm ki nou annan, se ki, e mon bezwen dir fran, pou dir lemonn in evolye, Sesel nou pa ankor evolye. Akoz enternasyonalman, si ou lir sa rapor Labank Mondyal, si ou lir bann rapor OECD, zot tret larzan sal diferaman, nepli regard li konman en krim kriminel, me konman en krim sivil. Now, sa diferansyasyon i enportan akoz zot dir ki priyorite pou met lanmen lo koripsyon, pou met lanmen lo transfer larzan ilegalman, pou met lanmen lo blansisman larzan, lo trafik drog, akoz bann vre finanser dan drog ozordi, ou pa pou zanmen war zot dan sa menm lasal kot i annan drog, ou pa pou zanmen war zot, zot dan bann biznes ki lezitim. Alor, sel fason ki ou pou adres sa bann diferan kestyon, se pou sezi sa bann byen mal aki. OK? Mon pe al eksplik en pti pe plis. Letan ou sezi sa bann byen mal aki, ou pa pou kapab, atraver en prose kriminel, fer sa lyen ant sa byen ki'n ganny sezi ek sa aksyon kriminel. Sa, pa mwan ki dir sa. Ou kapab al lir bann rapor OECD, ou kapab al lir bann rapor World Bank, i etabli sa, e sa bann prensip, par egzanp, dan Linyon Eropeen, zot in etabli sa baz pou fer sa seizure of assets. OK? E baze lo sa seizure of assets, zot freeze li, apre i annan lenvestigasyon, zot donn serten levidans, apre sa larzan i ganny sezi par Leta si sa dimoun pa kapab prouve. An term sa bann negosyasyon spesifik, parey mon'n dir, zot ava bezwen kriy sa bann dimoun pou eksplike, akoz mon pa konn sa ka spesifik ditou. E mwan, mon ti a sizere, met, si zot annan recording, met sa bann recording dan domenn piblik, les dimoun vwar. Me sa ki mon konnen, parey, par egzanp, dan en ka kriminel, parfwa i annan en negosyasyon ant sa prosekiter ek sa defans. E parfwa ou annan, mon pa konn sa ka spesifik, me parfwa, par egzanp, ou annan serten laprev pou dir, oubyen ou konnen ki serten poursantaz larzan i kriminel, oubyen ou konnen pou dir sa dimoun napa laprev kote sa larzan i sorti, petet i annan larzan ki kapab zistifye, e ou annan sa, lalwa i prevwar ki ou al fer en case an kour, et cetera. Me nou tou nou konnen i annan sirkonstans kot en prosekiter ek defans i negosye, zot diskite, e zot dir dan plas al ankour, si ou aksepte en serten tor, akoz pou zot siny, pou zot donn en larzan avek Leta, zot bezwen aksepte serten fe, zot bezwen aksepte pou dir zot pa kapab prouve kote sa larzan i sorti. E mon pou repete, Mr Chairman, e mon pou repete avek pep Seselwa ki pe ekoute, si en dimoun pa kapab prouve kot son larzan i sorti, ozordi, de nos jours, nou bezwen demann kestyon kote sa dimoun in ganny sa larzan. Wi. E nou, nou bezwen fer sir ki nou pa zis, i napa problenm, nou kapab atak bann Irish, nou kapab dir zot, pa zot ki ti devret fer sa, napa problenm, mon konpran sa bann largiman, me nou bezwen rekonnet lafason ki lemonn pe evolye, tou bann diferan rapor ki pe sorti tou le lannen, e Sesel, nou kontinyen fer sa deba lo larzan pa devret ganny sezi, sa i devret en zafer kriminel, kan lemonn pe dir ou, Sa i nepli en zafer kriminel. Larzan sal i larzan sal. Wi, wi. Si en larzan pa kapab zistifye kot i sorti, ou sezi li. Mersi, Mr Chairman. Wi, be zisteman, Minis, nou konpran sa ki ou pe dir e nou konpran ou lozik. Me kestyon ki ou pa'n reponn, se ki, e mon kontan lanfaz ki ou'n mete lo larzan sal. Larzan sal i larzan sal. Si en dimoun in vol 10 milyon, in vol 10 milyon ki pa pour li. Me letan ou negosye avek li, letan ou negosye avek li, ou dir avek li, be ou ava kit 8 milyon, mwan mon ava pran 2 milyon. Be sa dimoun, byensir, parski sa 10 milyon dan premye lye pa ti pour li. In ganny en bon deal li. In sorti la avek en voler, in ganny zistifye sa ki in vole. Sa ki nou, nou pe dir, si ou pe vol, si ou annan serten levidans ki pou dir sa 10 milyon i 10 milyon larzan sal. Alors, ou pran tou le 10 milyon. Wi. Ou pa negosye avek sa dimoun pour li gard 8 pour ou pran 2. Mr Chairman, mon pou dir ankor, mon pa konn sa case. Alor, non, non, pa zis en case sa. Me plizyer case. Plizyer case. Non, non, levidans. Mwan, si mon donn en dimoun, mete mon transfer en larzan ki pour mwan isi, mwan mon konnen kot mon larzan i sorti mwan. Mon konnen, mon konsyans i kler lo sa larzan. Si mon dan en sitiasyon, mete par egzanp, mon fer vini, mon pa pou koz ni milyon, si mon fer vini 10 000 roupi, mon met li dan en kont, sa larzan i ganny sezi, mwan zanmen ou dir mwan mon pou pran 2000, mon pou pran zis 2000, ou pou gard 8000, zanmen mon pou aksepte. Akoz ou konnen pou dir ou larzan pour ou. Akoz mon konnen mon larzan pour mwan, me osi mon konnen mon inosan. Wi, be si mon... Sel rezon ki en dimoun i kapab aksepte en tel laranzman, se si sa larzan i pa kapab prouve kot i sorti. Alor i dir koumsa, be plito mon pran sa bout ki mon kapab pran, ki sa bout ki mon pa konnen. Non, Minis, be zisteman, be zisteman, mon konpran ou 100%. Wi. Si ou larzan i prop, ou konnen ki pou dir i prop. Mon anvi mon larzan, mon pou al lager, mon pou dir avek ou, anmenn mwan ankour, parski mon anvi tou mon larzan. Wi. Be le moman ki mon dir avek ou, be... Wi, me sa ki ou pa pe dir, Mr Chairman, dan tou sa la. Be mon pe vole. Sa ki ou pa pe dir dan tou sa la, Mr Chairman, se ki sa dimoun ki'n fer sa deal, akoz sa bann recording, mon mazinen in fer sa deal, touzour, a tou moman, i ti annan sa opsyon pour li al ankour. A tou moman, i ti annan sa opsyon pour li al ankour. Wi. Lefet ki in aksepte pour negosye, i pe aksepte pour dir i pa kapab prouve kot sa larzan i sorti. E alor, akoz i annan, dan nenport ki case, ou annan en deba ant... OK. Non, non, non. Nou pa en pti pe an deor, me i enportan pour nou gard sa an tet. Me selman, pwen ki nou pe fer, pwen ki mon pe fer e ki pe ganny leve, se ki si en dimoun in vol 10 milyon e ki i konmans negosye, savedir i koupab. E alor, ou idantifye sa konman larzan sal, be ou sezi tou le 10 milyon. Parski le moman ki ou konmans dir avek li, be... Me Mr Chairman, ou pa pe eksplik lalwa byen. Akoz letan sa dimoun in anmenn sa 10 milyon, sa 10 milyon in ganny sezi li. Sa 10 milyon i sezi. Wi, be apre ou donn li 8. Wi, akoz apre ki sa larzan in ganny sezi, i annan en prosedir ankour. I annan en prosedir ki ganny fer ankour. Wi, be i annan bann prosedir an deor lakour tou. Ben, si. Wi, wi. Be, OK, OK. OK, mon krwar nou... Me zis pwen ki mon le fer, Mr Chairman, se sa prensip, sa bann zafer negosyasyon, sa ou kapab adres li swa atraver en sanzman dan lalwa, oubyen ou kapab demann sa bann operater pour zot eksplik kler zot bann prosedir, dan ki prosedir zot al dan negosyasyon, dan ki prosedir zot pa al dan negosyasyon. Me prensip of civil forfeiture, savedir ki en asset i kapab ganny sezi e ki Leta i kapab pran sa larzan, sa pa se zis Sesel ki pe fer, i en prensip de baz dan lalit kont blansisman larzan. Mersi, Mr Chairman. OK, OK. Onorab De Commarmond, dernyen pwen, apre nou. Mersi, Chair. Minis, letan ou'n Minis Finans, pandan sa letan, eski ou'n okouran okenn tranzaksyon petet mal, okenn peyman mal ki'n pas dan ou minister regarding sa bann issue ki nou pe koze? Eski, par egzanp, okenn entity, si par egzanp i annan en tranzaksyon mal, en peyman ki pa normal, ki an deor norm, ensidswit, Lekel ki pou fer ou Minister konnen? Konmsi, konbyen ler ou pou konnen pou dir sa i mal, sa pa byen, ensidswit. Eski a okenn moman en oditer, oditer kot ou menm, ouswa oditer zeneral, ouswa mon pa konnen kote, eski dan en entity par la ki'n dir, "This is wrong," ouswa ki kestyonn kalite peyman ki zot in fer, ensidswit? Non. Nou pa'n ganny okenn sinyal. Me i annan plizyer laspe. I kapab vin atraver odit, ou kapab atraver Trezor, ou kapab osi o nivo sa procurement dan sa diferan lorganizasyon. I annan plizyer letap kot sa i kapab arive. Me dan konteks, mon krwar sa bann ka spesifik, ti'n deza etabli, mon kapab dir, konman en keksoz abityel. Se ki bann verifikasyon ti'n ganny fer, e alor bann peyman i kontinyen lo laliny bann verifikasyon ti'n ganny fer. Personn pa'n raise alert letan ou'n Pa avek mwan, pa avek mwan, non. Non. OK. Minis Adam, mersi bokou pour sa dyalog ki nou'n gannyen. Mon krwar ou'n eklersi nou lo serten pwen ki nou ti pe rod leklersisman. Sa pti dyalog, sa pti deba i healthy. Sa pti deba i healthy e mon krwar ki anmenmtan osi, dimoun ki pe ekoute, i ava kontinyen sa deba e i ava enteresan pour regarde ki lepep Seselwa i panse lo la. Mon ava dir ou mersi bokou e ankor enn fwa, sorry pour the short notice and everything. Thank you. All the very best. OK.